Syalom ma hubanta haganupan, Bapa Inang na hinaholongan ni Tuhan. Sadari on paima ipukah hita aktivitasta, dear ase manjalo hata ni Tuhan na gabe tongkat bani pardalanan ni goluhta. Tapi paima ai ase martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, ibere Ham ope panorang bannami manjalohon hata-Mu on. Ase pasiak Ham ma hata-Mu in, marianan ibagas uhur pakon pikirannami. Tonduy Napansing mambere pangarusion bannami laho manjalohon hata-Mu on. Ibagas Kristus Jesus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa Inang hita haganupan na hinarga ni Tuhan Naibata, na gabe renungan harian tadah partonduyon banta bani ari Selasa, tanggal 18 April 2023, hata ni Tuhan tarsurat humbani Habakuk bindu 2 ayat 4. Sonon ma hata ni Tuhan. Tonggor ma, halak na so pintor uhurni ibagas sai na hurleh do. Tapi halak parpintor manggoluh do halani haporsayaonni. Dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian. Sesungguhnya orang yang membusungkan dada tidak lurus hatinya, tetapi orang yang benar itu akan hidup oleh percayanya. Amen. Ai ma dasni. Ada kisah dua inang na bani tongah borngin baru mulak hun perayaan na adong kegiatan i gerejani. Jadi na laho mulak ma sidea, ilopusi sidea do sada lorong na golap tumang. Hape han na daoh idah sidea piga-piga garama hundul ijai, mereka bernyanyi, mereka bermain gitar, dan mambahen dua inang on mabiar malopusi lorong ai. Nini inang na sada on ma, "Mulak ma hita, seng pala ilopusi hita dalan on." Tapi ihatahon inang na paduahon on ma, "Etah, ilopusi hita, seng mahua ai. Pasti ihasomani Naibata do hita." Hape aha ma na terjadi? Dengan mereka memaksakan diri mereka bahwa Tuhan akan menjaga, memberkati perjalanan mereka. Ternyata apa yang dibayangkan tidak demikian yang terjadi. Justru garama ai manise dua inang on. Bahkan mereka menawarkan dua inang on ase itaruhkon hu rumahni. Hita haganupan, humbani kisah ai, ai do homa na sihol na ihatahon bani ambilanta on. Ada dua tipe cara orang dalam memandang kesulitan, mara bahaya yang sedang dihadapi. Dikatakan halak na so pintor, pakon halak parpintor. Dua inang itu juga menjadi gambaran dalam renungan ini. Halak na so pintor mangkatahon, "Etah, mulak ma hita. Itadingkon hita ma dalan on." Tapi halak parpintor usih songon inang na paduahon mangkatahon, "Naibata do pasti mangkasomani hita." Nah, tentu anggo mangihutkon halak parpintor, halak na marondos, halak na porsaya hubani Tuhan Naibata, aha do jawaban yang dia dapatkan? Tentu manggoluh do ia halani haporsayaonni. Dalam kehidupan kita, usih songon kisah inang ai do homa na sipata ilopusi hita. Ada mara bahaya, ada sakit penyakit, ada paruntolon na banggal, ada kerapuhan yang pasti kita hadapi. Tentu hajongjongan na sonaha do na ipataridahkon hita, sikap na sonaha do na sihol ipataridahkon hita sebagai orang yang sudah mengenal Naibata. Je 120 maningon marbuah do hita ibagas hata ni Tuhan, halak parpintor maningon manggoluh do ibagas haporsayaonni. Tapi halak na so pintor uhurni, hurleh do. Dia mudah putus asa, dia habis pengharapan, dan mungkin dia meninggalkan Tuhan yang selama ini membimbing langkah hidupni. Ase bani segala kesulitan, bani segala hal yang kita hadapi, pataridahkon hita ma sikap usih songon inang na paduahon ai, jongjong bani halak parpintor, halani aha? Halani manggoluh do ia bani haporsayaonni. Hubani ise do hita mangondoskon haporsayaonta? Lang hubani pikiranta tene, lang hubani pikiranta tumang, lang bani pambotohta tumang, tapi hubani Naibata siparkuasa in. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, komit do hanami marhite na manjalohon hatamu on, bahwa nami jongjong ibani dalan parpintor in, yang berpengharapan, yang terus sabar, dan juga yang yakin dan percaya Tuhan akan meluruskan jalan kami. Hasomani Ham hanami ibani mandalani goluh nami sadari on, bani na ihorjahon nami, bani na ipikirhon nami, marbuah na madear ma haganupan in. Tarpuji ma Ham. Ibagas Kristus Jesus, hanami domma martonggo, hanami lambin marondos hu Bamu. Amen.